Selles videos ma näitan, kuidas paigaldada Google Formsile sellist pisikest vidinat, mis võimaldab siis Google Formsi testile määrata selle sooritamise aega. Ja selleks tuleb võtta siis lahti see test Google Formsist. Ja siin üleval on kolm punkti, vajutada selle peale. Ja valida siit siis lisaprogrammide linkile. Siia tuleb siis panna otsi sõna Form Limiter. Võtta see siit lahti. Siin all on siis juba natuke näha ka, et kuidas seda kasutada. Ja vajutada Install. Nüüd ta küsib siin lubasid vajutate jätkamiseks. Valite siis konto, millele tahate seda paigaldada. Nii, lubate kasutada oma kontot. Ja nüüd mõne hetke pärast on siis see pisike formi rakendus teie sillaotsa Google Suite kontole paigaldatud. Siin siis näidatakse ka, kus kohalt te selle pisikese vidina leiate ja vajutate Done. Nüüd automaatselt ilmub siia siis kõrvale see pisike aken, kus te siis saate hiljem hakata sisestama testile sooritamise aega. Näitan ma, kuidas siis valmis tehtud Google Forms testile määrata kuupäevalist ja kellaajalist ajapiirangut. See on siis see tähtaeg, mis kuupäevaks ja mis kellaajaks peab olema test täidetud. Nüüd eelmises videos me vaatasime, kuidas paigaldada seda ja te saate Form Limiteri kätte siis siit ülevalt sellise ikoonialt. Valite Form Limiter ja vajutate nüüd Set Limit, et siis paigaldada talle siis sooritamise aeg. Siit ülevalt saab siis valida kas kuupäeva ja kellaaja järgi või siis saab panna limiidi ka sooritajate arvule. Näiteks, kui te ei soovi saada üle 10 vastuse, siis panetegi, sealt saate seda seadistada. Aga meid huvitab praegu siis tähtaeg kuupäevaline ja kellaajaline. Siin on siis kirjas ka, et pärast seda määratud kellaaega ei võta teist enam vastuseid vastu. Siit saab määrata siis kuupäeva. Selle saab valida siit kalendrist. Valite siis sobiva kuupäeva ja saate valida ka kellaaja. Siin on siis ära näidatud tunnid, minutid, enne lõunat, pärast lõunat. Paneme siis näiteks, et enne lõunat kella 12.15 näiteks peab olema test täidetud ja vajutate set nuppu. Siia nüüd saate siis valmis panna ka selle teksti, mille saab õpilane, kui ta pärast seda tähtaega soovib testi avada. Ja siia ma olen teinud, saab teha ka siis linnukese, et mina kui testi looja saan teate selle kohta, kui test on suletud ja saan selle teate siis e-maili peale. Selle linnukese võib siit ka soovikorral ära võtta. Ja vajutate Save and Enable. Ootate, kui see on ennast ära salvestanud ja nüüd on siis selle limiit siia selle testile määratud. Selle saate siit ka lahti uuesti võtta, kui peaks vajadus olema. Selline tore vahend.